gintugutan mo. Makalakat ang among mga tiil sa imo balay. Salamat nga gintugutan mo naman nga mabuhi kami. Ini grasya kag kaluoy nga nagaling sa imo. Kagangamon mga kasing-kasing nagapasalamat, nagakalipay. Nga ginadumdum mo kito bigyan. Wala mo kito ginapabayan. Kaangay sa pagdumdum sa iya, sa iloy sa iya kabataan. Ginoo, pabakura kami, Ginoo. Pabakura kami, O Diyos, sa pag-alagad sa imo. Makaluluoy kinang tao nga wala sa imo. Piskan siya nagakasadya tungod sa pagkaon kag kwarta. Pag-aabot ng adlaw na magabaylo ina sa kasakit. Pinahambal mo si mupulong bulahan ang ginaguto. Bulahan ang nagapangasubo. Bulahan ang mga pigado. Tugod may ara sa ginaharian sa Diyos. Amay? Buyukap, nagipusoon sa iba namon na utod nga wala din. Hindi sila magpabayi, Ginoo. Hindi sila pagpabayi. Hindi kinupagtugutin ng mabulag ang ilang mga mata kag nagipusoon sa mga palaligban sa kabulan. Amay, punduin kami sa siningaaga. Abrihin ang mga kasing-kasing na matudloan mo kami sa ibong mga pulong gahatag sa problema. Dalayawang tao Diyos. Tanan magasiling. Amen. Amen.